Jul, ya. Ada saingan lo tuh, Jul. Kita pulang aja deh yuk. Ye, lu bagaimana sih Julia? Kita udah nyampe sini, lu mau ngajakin pulang, cemen banget sih lu orangnya. Per. Selamat siang, Mas Tommy. Selamat siang, Natali. Ya, saya bawa titipan makanan dari Ibu, ada di mobil. Terima kasih ya. Biar Pak Edi yang ambil nanti. Tadi emang Ibu telepon saya. Dia bilang dia nggak bisa kesini karena ada... Bener juga sih. Nah, kenapa gue jadi minder ya? Yaudah deh, lu tunggu di sini ya. Mamang Iya. juga ya. Jangan lupa. Bismillah. Bismillah. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Wow. Udah jalan. Iya deh. Buru. Dia belum tahu mamangnya siapa dia. Siapa? Mamangnya gitu doang bisanya. Apaan sih Mang Bulu? Gue tahu yang ikut tawa. Gua ceduk kayak tablak lo. Si Romi semua ya, Ti? Lah iya. Jadi kalau misalnya saya leha dagang perabotan rumah, si Romi dagang rumah. Yeh, Mang Buluk nih gimana sih? Katanya ngakunya orang intelek. Tapi kerjanya Bang Romi apaan aja kagak tahu. Maksudnya apaan sih? Gue kagak ngerti. Nih, sudah dikasih tahu nih ya. Hmm. Kata orang, Bang Romi itu kerjaannya apa namanya? DPLep. Udik, ketahuan. Tak dulu, ada tortornya deh. Kalau ngerti. Alah, Tuh, Mang Buluk sih sudah jadi lupa deh. Jujur aja kalau emang bodoh bilang bodoh. Makanya pendidikan itu penting. Tanya sama Gonjales. Apa emang? Derepet, tet, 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 pet, tet, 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 sama aja. Lo. Kagak tahu udik-udik. Ih, sendirinya apaan? Hahaha, bisanya begitu dong. Wuh, dasar.